العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته والتابعين وتابع التابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات khususan abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadzina Aisyah Rahmat wal Musannif kitab tafsir surah Yasin Syekh Hamid Zain. Kemudian niatkan dan hajatkan masing-masing hajatnya di dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إلا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إلا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له
حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها فقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك من ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة ومالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه ولا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وكن من الجاهلين فترى السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ربي اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي يا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا إننا نخاف ويفرط علينا ويطغى رب زدني علما أني مسني الضر أنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير
رب انصرني على القوم المفسدين رب هب لي من الصالحين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي لك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah selalu memberikan nikmat kepada kita semua hingga saat ini sehingga kita bisa menjalankan aktivitas kehidupan kita sehari-hari, bisa bekerja, bisa belajar menuntut ilmu, dan bisa beribadah menjalankan perintah Allah. Mudah-mudahan dengan rasa syukur kita kepada Allah, sebagaimana Allah berjanji, Allah akan menambah nikmat-nikmatnya untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Para jemaah yang dimuliakan Allah, malam ini kita masuk pada ayat ke-37 surah Yasin di dalam kitab tafsir surah Yasin.
wa ayatul lahumul lail naslakhu minhun nahar fa idahum muzlimun. Dan suatu tanda kekuasaan Allah yang besar, salah satu tanda kekuasaan Allah di antara tanda-tanda yang lain bagi mereka, yaitu adalah malam. Malam ini adalah salah satu tanda kebesaran Allah, salah satu tanda kekuasaan Allah. Kata Allah, naslahu minhun nahar, kami tanggalkan siang dari malam itu. Fa idahum muzlimun, maka dengan serta-merta mereka berada dalam kegelapan. Maknanya, tafsirnya adalah, artinya yang awal itu sebenarnya adalah malam, bukan siang. Asalnya adalah gelap, bukan terang. Kita ini asalnya dari kegelapan. Jadi kalau ditanya mana yang lebih utama, malam atau siang, jawabannya malam itu lebih utama. Karena sesungguhnya malam itu diciptakan dari surga, sedangkan siang itu dari neraka, menurut kitab ini. Disebutkan di dalam salah satu asar, di dalam surga itu ada terang, ada gelap. Lalu Allah kumpulkan yang gelap-gelap dari surga. Nah, dari gelapnya itulah lalu diciptakan malam di muka bumi, sehingga di surga tidak tersisa lagi kegelapan. Sementara siang di neraka itu juga ada gelap, ada terang asalnya. Lalu yang terang-terang di dalam neraka dikumpulkan oleh Allah, lalu dijadikanlah siang, sehingga di dalam neraka yang tersisa hanya kegelapan. Nah, jadi malam ini diciptakan dari gelapnya surga. Dan jadi kalau ditanya lebih utama mana malam dengan siang, maka jawabannya lebih utama malam daripada siang. Siang itu pasarnya untuk para pencari dunia, sedangkan malam adalah pasarnya untuk pencari akhirat. Maka malam lebih utama daripada siang. Nabi Yunus ketika ditelan di dalam perut ikan, di dalam kegelapan malam, di dalam kegelapan lautan, gelap asalnya. Lalu Nabi Yunus membaca tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Waktunya waktu malam, waktu gelap, membaca tasbihnya. Lalu diberikan keterangan oleh Allah. Nabi Musa sama, ketika menerima wahyu dari Allah di Bukit Tursina, waktunya pun juga malam. Wa wa'adna Musa salasina lailah, dan telah kami janjikan kepada Musa, artinya Allah memberikan Taurat kepada Nabi Musa sesudah berlalu waktu 30 malam.
malam juga disebutkan. Bahkan Nabi Muhammad diperjalankan Isra dan Mi'raj juga malam. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya di malam hari. Maka malam itu lebih utama daripada siang. Nah, malam itu adalah tempatnya orang-orang soleh mendekatkan diri kepada Allah. Waktunya malam. Hampir tidak ada orang soleh itu beraktivitas beribadah itu siang hari, tidak ada. Mereka lebih banyak beraktivitas beribadahnya malam, karena malam tadi lebih utama daripada siang. Bahkan di dalam beberapa hadis itu disebutkan ketika 2/3 malam Allah memerintahkan malaikat turun ke langit dunia menyuruh para hamba-hamba Allah, siapa yang meminta ini itu apapun hajatnya, kata malaikat, aku sampaikan kepada Allah dan insya Allah akan dikabulkan oleh Allah. Waktunya pun malam. Tidak ada hadis menyebutkan Allah menyuruh malaikat turun siang hari menyuruh para hamba untuk berdoa kepada Allah, tidak ada. Yang ada malam hari. Allah merintah malaikat turun di 2/3 malam, setelah antara jam 1, 2, 3 itu malaikat turun ke langit dunia menyuruh umat manusia. Ayo, siapa yang mau berdoa, kata malaikat, ku sampaikan doa kalian kepada Allah dan Allah akan mengabulkannya. Waktunya malam. Bahkan sholat sunnah yang paling utama itu pun malam. Qiyamul lail, sholat tahajud. Sholat tahajud itu bagi orang soleh ibaratkan sudah sholat wajib. Kalau Nabi kita Muhammad sebelum sholat 5 waktu diwajibkan kepada beliau sudah sholat setiap malam. Wajib sholat malam bagi Nabi. Tahajud itu wajib. Tapi begitu sholat 5 waktu diperintahkan oleh Allah dan hukumnya menjadi wajib, maka qiyamul lail Nabi tadi bergeser menjadi sunnah. Asalnya wajib, walaupun sunnah, tapi karena sudah seperti itu kebiasaan para nabi, dikerjakan terus. Begitu juga orang-orang soleh. Kenapa? Karena malam tadi lebih utama. Kemudian ayat 38, wasyamsu tajri limustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Dan matahari berjalan di tempat peredarannya, demikianlah ketetapan yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Ini juga salah satu kebesaran Allah, salah satu kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Matahari beredar sudah ditentukan oleh Allah peredarannya, sebagaimana disebutkan dalam ayat 38. Lalu dalam ayat 39, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urzunil qadim. Dan telah kami tetapkan bagi bulan manzilah, artinya tempat beredarnya, sehingga
sampailah dia kepada manzilah yang lain sebagai bentuk tandan yang tua. Jadi matahari beredar pada porosnya, bulan pun beredar pada tempatnya. Nah, di sini tafsirnya adalah Allah itu menyebutkan matahari dan bulan. Matahari dan bulan itu kita gunakan untuk perhitungan waktu. Kalau perhitungan waktu berdasarkan matahari, kita menyebutnya tahun syamsiah atau tahun Masehi. Kalau tahun berdasarkan bulan perhitungannya, maka disebut tahun Qamariyah atau tahun Hijriyah. Disebut tahun Syamsiyah, tahun matahari, karena menghitungnya berdasarkan matahari. Disebut tahun Qamariyah, artinya bulan, karena perhitungannya berdasarkan bulan. Allah tadi sudah menyebutkan peredaran matahari sendiri, bulan sendiri. Ibaratnya ini matahari, di sini bumi di tengahnya, di ujungnya bulan. Bumi berputar mengitar matahari, bulan berputar mengitari bumi. Karena ada saatnya terdapat, yaitu yang bisa gerhana. Artinya mereka ini sudah masing-masing beredar sesuai perintah Allah. Nah, ini kalau dikaji dalam ilmu tauhid, berarti Allah itu ada, wujud. Kan sifat 20 itu yang pertama adalah wujud. Kecerdasan Imam Abu Hasan Ali Al-Asy'ari menyusun sifat 20 itu, walaupun dari sifat 20 yang pertama ini wujud tidak ada disebutkan di dalam Al-Quran, tapi ini cukup menjadi dalil bahwa Allah itu wujud, ada. Kenapa? Karena tadi satu malam bisa berubah menjadi siang, berubah lagi jadi malam. Matahari berputar, bumi berputar, bulan berputar. Kalau kehendak yang memerintahkan, kehendak yang menjalankannya, tidak mungkin bisa berjalan dengan sendirinya. Berarti ada yang menggerakkannya. Siapa? Allah. Berarti Allahnya ada. Ini dalil Allah itu wujud. Lampu di masjid bisa hidup, bisa mati. Kadang mungkin hidup mati sorangan, pasti ada tukang keteknya. Siapa tukang keteknya? Orangnya tukang keteknya, mengetek di sininya, lain mengetek pakai ketekan, pecah lampu. Berarti ada yang mengeteknya. Kita kada perlu lagi bertakon, oh ini lampu hidup, pasti ada tukang keteknya. Atau ada tahi cacak, kada perlu lagi mencari cacaknya. Berarti tadi ada cacak beherak di sini. Kada usah lagi mencari cacaknya. Mana cacaknya nih? Mana cacaknya nih? Sama, Allah itu wujud, Allah itu ada. Kada perlu lagi mencari di mana Allahnya. Buktinya apa? Malam, siang, kadap, terang, matahari muncul, kena. Pas malam bulan muncul. Berarti ada yang mengatur. Siapa yang mengatur? Allah. Berarti Allahnya ada wujud. Tapi jangan dicari, jangan ditakoni di mana Allahnya. Kada perlu. Nah, ini dalil. Nah, lalu yang berdasarkan matahari perhitungan tahun selisih dengan berdasarkan bulan. Allah mengakui kedua-dua ini. Kedua-dua tahun ini mengakui.
Berarti sebenarnya tidak ada tahun baru Islam, itu tidak ada. Tahun baru kafir tidak ada. Tahun itu ampun kita semua. Kalau berdasarkan matahari itu ampun kita juga. Berdasarkan bulan ampun kita juga. Kenapa? Matahari ciptaan Allah, bulan ciptaan Allah, kita ini hamba Allah. Berarti semua tahun itu ampun kita. Tapi telanjur sudah menyambat ada tahun baru Islam itu terpelanjur. Sebenarnya tidak ada. Kalau hendak bersyukur, bersyukur semuaan tahun. Masuk tahun baru Hijriah, bersyukur, beribadah malamnya. Masuk tahun baru Qamariyah Masehi, bersyukur juga, beribadah malamnya. Itu bagus. Jangan dipilih. Karena berdasar perhitungannya tadi semuaan ciptaan Allah. Bahkan Allah mengakui, misalnya di dalam surah Al-Kahfi ayat 25, walabithu fi kahfihim salasami'atin sinin wazdadu tis'a. Ashabul Kahfi itu, kata Allah, diam di dalam goa salasami'atin sinin, 300 tahun, wazdadu tis'a, dan ditambah lagi 9 tahun. Apa artinya? Allah mengakui ada perhitungan dua. Kalau dihitung berdasarkan bulan, maka hitungannya 300 tahun. Kalau dihitung berdasarkan matahari, maka hitungannya 300 tahun. Wazdadu tis'a, ditambah lagi 9 tahun. 309 tahun. Berarti Allah sendiri mengakui ada dua hitungan. Pahamlah? Nah, jadi itu ampun kita semua tahun. Memang selisih perhitungannya. Allah mengakui juga selisih. 300 tahun lawan 309 tahun. Kalau dalam satu tahun selisihnya, kalau dihitung berdasarkan matahari 365 hari kurang lebihnya setahun. Kalau berdasarkan bulan kurang lebihnya 354 hari. Berapa tuh selisihnya? 11 hari. Iyalah, 11 hari dalam setahun selisih perhitungan matahari dan bulan. Itu dalam setahun 11 hari selisih. Allah mengakui sendiri perhitungannya. Nah, ini salah satu tanda bahwa Allah itu wujud ada, dan Allah itu memiliki sifat ilmu, punya ilmu. Matahari berputar sorangan, bumi berputar sorangan. Kada mau tetabrak putarannya, kada mau tegapuk. Ini ilmu luar biasa. Artinya Allah memiliki sifat ilmu dan hayat, hidup. Kada mungkin yang mengatur dunia ini mati orangnya. Nang tukang ketek hidup lampu nih, maulah mati orangnya. Kada pang nyambat kaum mati. Bisa hidup sorangan lampu, mati sorangan, hidup sorangan. Kada mungkin. Pasti yang mengeteknya hidup juga orangnya. Nah, begitulah Allah memiliki sifat hayat. Nah, ini banyak dalil-dalil sifat Allah tuh di sini sudah cukup kalau kita mengkajinya. Nah, kemudian ayat 40, la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Tidak mungkin bagi matahari mendapatkan bulan, dan
malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garisnya. Artinya memang berselisih. Habis siang, malam. Kadang mungkin habis siang, siang lagi. Habis siang, malam. Habis malam, siang lagi. Habis siang, malam lagi. Kadang mungkin malam dan siang ini diimbai, kadang mungkin juga. Atau habis malam, isuk malam lagi. Ini malam sampai subuh kena. Bangun subuh, malam lagi. Kadang mungkin Allah sudah menyebutkan. Matahari bulan kayak itu juga semuaan beredar. Kadang mau ujar bulan, aku pang lagi di situ nyambat matahari. Atau matahari aku pang lagi wadah hikam bulan. Kadang mau semuaan berada pada tempatnya masing-masing. Sudah diatur oleh Allah. Jadi ini salah satu kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ada yang menghitung menurut kitab ini, besarnya matahari itu 170 kali besarnya daripada bumi. Bumi ini kayak apa ganalnya? Matahari 170 kali bumi. Bulan 70 kali bumi. Ganal matahari lagi. Matahari itu ada yang menyebutkan adalah bintang yang paling dekat dengan bumi. Bintang yang paling dekat dengan bumi itu matahari. Nah, bintang-bintang yang banyak malam yang kita lihat tuh itu sangat jauh dan besarnya lebih besar lagi daripada matahari yang ada. Ayo, luar biasa. Ini kebesaran Allah. Nah, lalu kita tuh berpikir, merenung. Merenung itu tafakur, mentafakuri bahwa Allah itu sangat luar biasa, maha besar Allah. Artinya kita ini kecil, tidak ada apa-apanya. Dibandingkan bulan, dibandingkan buminya aja kita ini tidak ada apa-apanya. Apalagi bulan, apalagi matahari, apalagi bintang. Sangat jauh besarnya. Apalagi yang menciptakannya jauh lebih besar daripada itu. Nah, lalu kita berpikir, merenung, tafakur. Akhirnya dengan tafakur tadi, kata Nabi, tafakur sa'atan, berpikir, merenung sesaat. Merenungnya di sini merenungi kebesaran pun lamanya. Ayo, duduk nengkina, duduk berpikir, nengkaya tadi pikirannya, oh sangat luar biasa Allah. Aku manusia ciptaan Allah, dibandingkan bumi aja tidak apa-apanya. Apalagi bulan, apalagi matahari, apalagi planet yang lain, apalagi bintang. Pikir, sangat maha besar Allah. Itu lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Luar biasa. Nah, kira-kira itu yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat semuanya, bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, dan kita bisa bertemu lagi dalam pengajian minggu depan dan yang lainnya. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah dan kita semua diwafatkan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah dan dimasukkannya ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri mohon maaf kalau ada kesalahan kekurangan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.